1930 оной февралиин 20-до Дээдэ Үдэ хотодо Буряадай, Монголой болон Тува уласуудай түлөөлэгшэдые багшын мэргэжэлдэ һургаха 4 жэлэй рабфак нээгдэһэн юм. Тэрэниие даагшаар Ринчинов Норбо Ринчинович томилогдоо һэн. 1931 ондо эндэ 345 хүн һурадаг байгаа. Тэдэнэй 112-ынь эхэнэрнүүд. Рабфак 6 жэлэй байгаа. Һурагшад 2 жэл бэлэдхэлэй таһагта, удаань 4 жэл гол мэргэжэлээрээ һурадаг һэн. Эндэ ород ба монгол хэлэнүүд дээрэ ном заагдадаг байгаа. 1941 ондо МНР-эй ба СССР-эй засагай газарнуудай шиидхэбэреэр һуралсалай эмхи зургаан Улаан-Үдэһөө Монголой ниислэл хото Улаан-Баатар зөөлгэгдэһэн.